bataillon de novembre. Comme novembre est doux ce matin dans la brume. Le soleil, entre deux nuages gris, s'allume et s'éteint comme sous la paupière un regard. On dirait que les terreaux d'au loin, quelque part, c'est son haleine qui voltige tiède et lente. Moi, le parfum y est encore respiré dans le brouillard ténu de la ville bruyante. Et c'est comme un retour de septembre égaré. Mais les arbres n'ont plus de feuilles. La lumière n'y fait plus resplendir ses flammes coutumières. Et la pensée en pleurs songe sur un tombeau. C'est un jour condamné, comme un enfant trop beau, tardivement venu contre toute espérance, et qui meurt en laissant aux yeux sa souvenance. Dans la procession des jours, joie attardée, pour le plaisir de s'être vu tant regardé, quand il passait joyeux par les champs l'automne, derrière ses aînés graves et monotones. Le voilà solitaire au seuil du rue d'hiver, insouciant, comme il marchait sur le sol vert, mais en effet déjà de cette douceur grise. Le soir prend et la nuit, procédant par surprise, ont cueilli le beau jour vagabond qui riait. Et l'enfant pâle meurt en l'infini muet,